Yona ön yamacılarımızın birisi Apak Pugaşen. Mindik kub yıllarımızın şiirlerin Rus diline de tercüme edip yürüyüm. Lakin bugün yıllanmam çünkü Rus kişileri bunda yoktur. Красив канал с ударением о Афгарщине. Тереземнин тюбине дыши якта, Гынде о Афгарщин куна, Утарада кузин мүлтүрепі, Мима корап тұратын ғына. Қайдан киле бармақ ұшасы, Әлі балқаны ұясы. Бәлгі бұл құш ұмелім жанымды, Сұнлама киле бақ ұғашы. Thank you.
Яңа үрияна жер болғаш, мені Қырмызғалыда бірінші шул шпаргалқы білен бошқарған еді. Қазір екінші, мұнда шпаргалқы үйіп болғаш, бірінші күплеті біз қолды елді, ярый. Yeah.